Ubwansu bw'omuguzi. Korea Roman chomorire meye muroberi we Esabari yo bonchori etore na Isaac Nyamache oyore CEO ya kampuni ya Kazimoto Welding Workshop oyo chonyara gutwerera mange igoro yo Esabari yaye esanyarire gukinina mbaka esanyarire go iki kampani ya Kazimoto Welding Machine tigano tunyare kwemanyia mange na Isaac therefore mbiya mono Isaac ese yakonyora chinga kinaitu ese omo ulio guturige libone go ulio takomaiti Isaac ningo na Kazimoto ego deal na bintu kina chinsagire ngebwate Kazimoto Welding Workshop biamono na mwaikire kwanza. Kazimoto Welding Workshop ego diri na evita, mirangu, chidirisha, ose anything ego diri na steel. Ego ate branch 7. This one being the main. Kwanza utayibuna ego ate branch 7. Nonyara kwayerera emuriri ulio kwendeta guturire liboniga branch je kirara linarali. Branch entangani ne yere jogo ga stage miwa yendere rogoro gali rigena yendere menyinkwa yendere ogembo yendere baracho busyo maiga yendere suneka matange karorano yendere nyamataro angembasi naribu yo wata chinsagi chinga chire sava chonyara gukonyara gukokini na konyara gukonya sokorosi ebita nebintu au biri customer chiganeti lakini nyumo tawererana kikwanya rite gukini mbako ikichinsagi sava konyare kwerera uri ogendete guturigereri indi Kazimoto yachagete na ingi kirerete guchaka kwa Kazimoto yachagete mwaka 2018 mutienyi oikomi yachagete when one of my friends yachete nyomba ebino biashara lengo kora akamenta agante the best thing you akora no one say biashara ebi nkarora tu within 1.5 days I changed my mind ngakwana with my wife tukanse biashara anyway tukaseti kiregen tukachakaga yes omo sani nero nyate ko gosegeta mako gachaka Kazimoto ngikeria gutebetiga kogoki mono kigakoro nyare gukora uamuzi ya bwango na whatever engineer workshop ngo bagingo deal nero Musani una baje terende litangania ndarete workshop yae nkaroranga kiere iriga na atara na ligereria na ranga kibintu bikogenda ndirenda gande bina nere wa biashara biora akore bitali kunya go strain as information ya lenkonga ono liende kagaranga byana nimete ni motaranya gukore biashara bibya workshop ngwa bate chi options au kwa lengete gukora lakini ugateva njene workshop ngo chikokora nero options kikwa bwate chingao au kanya gukora wing yao gateva yaya workshop nero bona ngo chikokora after kwa nyolire ya advice na bwate option yoko igora pharmacy ikagara morugio neno omunyagitali Bueno, kera nachi koligereri maite ebintu mbiri bitete conditions chinde chire so tough. Ngara olende owanse workshop yo korabe at least cheaper ose korabe raisi mono kubwa wanse pharmacy kyagere pharmacy netagete otuare pharmacist kera my wife ne nurse pharmacist yeye akora matema pharmacy and poisons board aba registered ono chi process ne chinyingi Garolin, let me pick on this one. Well, the workshop, nero yako goche saurite bwate bintu binge biganeiri. Eso muri lyo gendete ukuriye liboni ga gote bana inje nabonda take go chake workshop. Nyumo lyo go chaka lyo go chaka omoke. Bintu kyoganeti ino go chake workshop. Workshop kero go chaka no ta gete chibesi. Workshop inaonda wate tenga duka tuna ne duka. Because once workshop neta gete chibesi nyinge go once duka. Because to go to already busarasina ne workshop once because the machine inchiro is very expensive okogora is very expensive ogore materials wakane nyomba rent na mraba okorente gas wiko bakane on weekly basis na kolegas kwamurika chibesia mbarura nyora wakana maraboba usina ura nyora waka at the end of the week so ne tagete chibesi tere biasare binge bigo chaka capital ne rege ntege tani kya gocha
njira kikwanyarite gukini na gutwara capital yo guchaka biashara evi njira kikwanyarite kurimba kwanyara gutwara capital ya isaine yo guchaka kazi moto biashara maite muntu ndo bwensi na what savings chai nabo savings njire na bwate and for example maybe na lengo mulimika na simasimegete bintu my wife nera bwataka kibarua so tukapuru the resources together tukachibekamu nganze biashara Yo guchaka biashara dynamics ne chinyenge chikonyara kurigererigwa sebe mna gwate pharmacy we be cleared na maybe pharmaceutical department ya Kenya kero guchaka hardware in terms of kisheria mito kioga documents kioga neti ndo nyara guchaka workshop workshop kero guchaka workshop first thing we go to our capital ngento ya kabere kero kwa korere kwa no ligie nyomba asari strategic because to ko endo beke biashara anywhere oligie nyomba na sana are suitable kero kwa koro your feasibility study uri na sana agia wakane rent otwara omuraba okoregashi ando gorete machine chitakera so okoregashi 2018 kero guchaka urusagiri wa urutangani rwa stage mewa guchagete ne capital ya around ire ngagwiga nchagete na 150,000 okay Alafu ngwanya goteba buna kero guchaka biashara wikurigia sari strategic esa banta bange baranyare go access ayo gachora tiganchake stage miwa inki yako gogete na stage miwa no musani in fact ondigire twa nyomba I had no idea musani ondigire twa nyomba gandebia onsa karande na akomete na ngieke ngo kora chibe sanda azo kutukuta gosi lakini asinge nchio wanja kwa nyasaye ngachaka yo kere kwa lego chaka gwachagete ne chi staff sirenga na omete liyo chaka turara faida ende yonsi kuko boetra labda tindi kavanta bange usendi kavake staff bale ngo chagete nabo na chagete na staff babiri angwa lengo yo mo bogo se ayo njina lengo okay therefore nakikwanya lite ko manage we interact na staff sabakero chake solia bande babwato moyo moke onde tata tayo tete kumanya na tingo chako le rata ito mosharo umali bweli tuko gusoma ali bwo tieni ngwakane nakikwanya lite ko interact na staff zo ata mpaka wikira boniga agenda kana kan konye tenje challenges injiro asegasi patiko ikota me gotwara perseverance ere igoromono obore mereri bore igoromono because abanda abono kiro monta akurusobo tomanyeti mumanyaini mumira naga bono iso como treat bobe na baraibe agende lakini bono nche na igete nko basoma nkamanyo monto yonkiangete monto yonkianchete bonte process ngunya komanya nankianchete nanya komokoro musani na birie angete nanya komoire ncheragete twaso ela inia kere kwa guchaka biashara liyo guchaka the groundwork liyo go establish the foundation ya strong we go to all skills skills kikwanya lile go tumeka elinde guchaka biashara tonyora asara lakini pia bigendele go kina skills imbate ina someire kera ne university nchiete ngasoma nga obtain my bachelor's degree in planning. In fact, that is the basis ya nkonyiri ikiagara planning umede is all about go plan anything. Those resources you bwate ochitumeke buya for sustainable improvement of your business. Kelio bwate na kyo gotumika. Ando getumeke njirerengi. Abanta bange marobate birero kero chake biashara. Talras mo ende skuru ko ichayo watche besa na bo chake biashara. Lakini aye no chite skuru ogasoma ugatumika skills chireme ye biashara byao. Therefore mbokonyi kibwate labda elimu eliye skuru na kiago konye so korani biashara eso mondole utoriye tegeri ndanya le kwesema. Again to keroro abokonyara wachire skuru lakini to nyara korani biashara. Yani nda tebe na it is your aggressiveness kurume yao. Otete gwetoma. Oiruete kabisa na igente lakini to kora kora igente kiek genkonyi. Bono nje na beto mundo rio gwetoma. Konya materials ngwet yani inkebegete from my heart. That is why I'm able to kore kregent. Rino na lego kini kazi moto maganya lego ikichin sagi sava. How long yanya alitego koira na challenges kigwe eterete rino nyale kwenye kinibeke ike 7 branches. Challenges na eteire lechi nyinge. Abokonyoro mufundi oyomo
na for example last year mufundi wa mwana achete na almost 80,000 customers bane na baba gocha pime gashi agenda gwitiwa naro chito go 40,000 abandi mbali bagocha na abasani wanda gwitiwa 20,000 so biashara biro bigo expect na chilo sinjiro na chi profit njiko leta gento njiroro one through the profits I was able to save mbegete target getene wiki kere wiki tianse bichi pesa get ya account yero teri gokun manye tena my wife na and my wife wo container chipesa gete nko ende account gete nebe yane to bigete chipesa gete na ya account teri okora gento ki teri gokun one era na ikali tuko gete mbegete kwanya Wednesday Thursday esiripu ye banking aye na mwa osena rusia mpesa na to mogoje bank na mutaina chiech igo nakera na chire dispa abasacha bange mbarorokera bagochakie biashara mbali gote bibasubati babo inki banyore gose mbali gotaka ko involve family yabo gose muka yese biashara ayembu yake kwarorire so ko involve umusubati yo imeye biashara byabo ese tamanya to imburi permanent because rero nabongo soko kujiga unkwe ebinde biwa tingo dai my family ngurende ndate because my first person ingo there is my family was the end of my brothers but this is what I have this APCD ninka igoleta sekete been doing that ngikiago segete igayanje kwa motivation yao kunyara gukini ndo ko stage mi wa aiga mpaka kinyara kuika saba how long yako irete na ngikilikia ko mo kiyogo cha kichinsa gichingine after time omoki ngochiorocha metinyire to kolega sto gutwara frequent igasi ko benyinge sana wana kwanyora maybe savings ichiko enda bwango kalechi achire bwango okorengera lina tigo open up orra sekete na indale igu ya open and wa set biashara because the only uniqueness ne biashara ebino gutwara display sign wegete display ya sign abantu bagutwara omokia yani bakora naga abono no bachire bali gutwara bwobana nimbe kebesa yana seketesire ro kwana la display advertisement yo mineti display mineti oro sie bintu biao ne bita ibire siko gao oibeke biya kuchirangi buya mirangu yarorokane chidirisha chirorokane muntu kagwe totenen o promote mwancho morigeri ene Esabari ya Isaac oyo nyale otebia mange njeranya lego kinie biashara ebi mbaka wikira igese byanyalire goika tosukande tigetora ndo motimo komoke gwera na toranya otebia mange na cheche skichi abire se biashara ebi wikira boni igese byikire letaliane Ndemo Steven ime Esabari yo boncholeri omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorendera chibiche chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asede kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Ndizi TV obwensu vuomogusi karibu na ndio mwancho morigere kore somo timoko bwe Esabari yo bonchereri estoreda Isaac Jamacho yo nyalo tebia mange igoro yo chakie workshop na nchiranya leko nye kinimba ko ikeresa ikire boniga ndale ko genderera atotebia mange
Isaac nimotarenda omotimoko kwari ngotweresera obuya kwanyalira konyora gwetere biasara binjira byanyalire gukokini esoba gimabwao tebingo muligereri nchira kibiasara byakonyire soba gimabwao. Biashara ibi number 1 bya make it responsible in life. Byankonyire ngoragirande mwane buya abantu ndigete nabange bakoraga kurase biashara ibi abantu nabange sana gwakanande chifis nandende abantu nabange bako benefit kurase biashara ibi bakonyora chibesa my employees banyora chibesa nabo bakanira abana bamwabo banyora chibesa bakonya abantu bari around nabono ntungo ngoikere for example linde wanyora my family twaratarira children's home in December twabatarira twagora kende twabairira. So generally biashara ebi mbinkonyete sana ase okuerani myself familia neragere buya my relatives baende school basome. Some of my abana ba my sisters abande ngwakanire fees ngwakanira abantu sana. So yena na binda gotebi part of challenges nchiroro chinyinga because okonyona be clients gego jagepi mega skia osen 200,000 or 150,000 yaku only 10,000 because abantu mbwate notion yeli birengera birina chi workshops chibwata abantu abakora bona nabara ruchi pesa chiae chisire bona okonyora bakuru chipesa the minimum abakuru 150,000 akwa 20,000 akota bikore gashi egasi eko tobwate enough maso to konyekora gokwa lose customer. Number 2, on daily basis go spend na bona mbwate these other branches chinyinge the minimum mungo spend in a day riri ntari ko material ngole binte bigonya 30,000 just a single day nande ko talingo letekerasi sinale to ko limit through my management ba limit chinda sinale to ko tena need nerega we very urgent binte be display ba cross to ala limit. So challenges ne chi chinde chigo chane chirina customers ago chapi maybe into ago promising ko inde on Friday. If today is on Monday okoire 20,000 ago promising ko charo on Friday au yebinto you are expecting this chibesa wakane workers ogo frustrate tagoje workers ba koligere ne chibesa bakorote kente kiek maybe wachi etoka tumeka oro resources kwa bwate wachi tumekire chance no expect chibesa Friday chago pounds challenge ende na poko nyore customer gitu kusuno musani ose your cousin ogo tebindo seliege nteke nyago gwaka na ngora wachi kwa moroso sinige ntugia 40,000 ndio kwa 10,000 kwa mukolire bintu gete michando gete ya mubwate bono wasi kumujire mbero na ngakibono togokora kwanyora losi ose customer gete yache yapime bintu measurements omonto endo pima a site chiachire chiarosigu kwanya to some extent kero a customer liye kubiro on site go fix bintu gete bia twaro muchando ogo tebi go se gente kio bacha barekebisha kero oji korekebisha usina wate balance yao maybe tago gwakan are you seeing wa lose samata time na boko nyora maybe umufundi ogo anyori accident go sine grenda kiamo nacha wanda you take that cost kwa murenya gitali kwa mushugulikera keregenda ebindo encherende nelina nabo gotwara nande ogendrete ne gasi yao kwanyora theft cases chachire bantu bacha naro chuma chibolete mura bago sanga scrape baswa bata gora baibano ne chidirisha chirichi gali babaira bachiko pima scrape pono challenge neji nyinge Esabari ene ngongu sana lakini aso monto molemereri nende kero focus ahead te kunyara osinya silitrenya sana after just kwa yole whatever ni chinyinge sana ngaki anyago ika oyigu okuomo yo ne biasara ebi ina anyago kumoyo
ekiagera nkorigeretora about the profit margin and the losses kero okorigere nabo okorona noe nanyorete loss nkaete bono at least am somewhere bono nche nanya gokumoyo pi ninkwa moyo rene nende king'endete kunyako komenta some other branches changes ki kwarorire ase ebiasara ebi ase 3 years ki ogochaka goikera bono iga ase biaikire changes ki chinene kwarorire chingiya ase ebiasara ebi bono iga ase bire bono iga changes narorire chingiya nkogenderera bire naende egasi neendete gochange because amura bane on daily basis ibakonya komenta akiri ebinto nabigocha nabakonya cross frequently bakonya komenta akiri bono 2018 enchire ebinto biakarosigu tenga bono iga nebinto bikorosigu so there is an improvement ere enyinge ekonya komotivate on daily basis enda kena kwanyala gotosemi mbuna kerore ase ebiasara enda na changes na trends chinya chigocha ili ndo be relevant ase field bono ndanyara gokobori kere covid-19 yaso around 1 year ago naki yanyalite go affect ebiasara biago covid-19 kere yachete bantu bange mbachieti gasi meaning bantu bange kwanza baka lose jobs kone biashara to some extent mbira nitense ase ng'encho bantu bange no mbali konyora besa bono kiagerete covid-19 ega affect slightly but it was not such big ne kwanyalite go adjust ngakia ya covid ebiasara ebinge mbia twalete adjustments ngakia ya covid ena kwanyalite go adjust adjust nje first thing ngogamba with my staffs nabataina naki egasi muro nyita kore tigento kieke teiyo gwikira woni gaste teiyo lakini nje aso wanje konya sa been able to sustain ekera ngo understand bali egasi netabo no konyora baikaransi na iga konya ne wiki nanyora kende atena 500 chira nyomba ekera rende bono meto ko batiga bagende nena bakonya kwa balusirie bono no ko maintain okuba sustain kwanyalite gotebuna nandino ngende kore somerete king'ao nandino rikira asa ng'ao mbuya kibocha bobekero kore biasara ndiko kwata asa ng'ao rikire mbuya kiborororo obuya bokoba no boli na agwa asa ng'ao konyorore some sources chigo boost biashara byao byagendera lakini ni riri sense tali na bantu bao kora igasiye na bonsi bare asigete bakonyora chibese muntu naro bwate gasiye pationyetege metero yoka so egento kere very important no word just yomanya nga yokorambali waika toga niko beke binte binge otabwati kapito gosoga niko lika muri abange egasi otabwati osinyigo jako bakana bone egento nchenda advice abantu community na abantu bande bantegererete aliyo sokorambali waika kwanya na abantu okolika lika babere kero omanyete na capital yano isa inega ewan ase biasara ebi biago gochore gwakora reshuffles ya workers bao gosocha gwatumeka bali na bocha kwagendera na barabu nche nanya gochenji monto na morusia moire branch ng'ao kera nko igora workshop yenya omonto oromo deputy asegete nere nkobwata nabeka obo monene na certain branch lakini ise koba nabone egasi nere asegete nabonyo bono gose ogembe egasi nenyingere gota my management ntobwate motorbikes chisaine facilitate abantu abo chipikipiki twara mabuta bairuo bakore egasi so that egasi client yakora yagenda bwangu kere koenda bwangu omonto agotwara trust nabona nimpime egasi nebe nyinge egasi ekominyoka bwangu lakini bono nabona omonto orega nabono ndusi gose noyo tenerete iga moira abere menyingo gose abere asegete tindi gokora igo oyo orega no are omonto ndarusio no mo deputy ekiagera oyo ororo monene nero otwarire clients nero ko receive so many clients omonto na bakumo receive isko gari amotebi injo bona malizana no bisiga no mokubwaye amurikire list yakore payments mo account and receive chibesa that bona kitutali utakara kolishabo abantu banariro omonto oyo omonto na bara chamanya na monto ori taiyo abona nabageni boka we lose that client nchira kyogo cha gwatumeka kwa reward ose ko motivate workers bali babo bakora mu kese gasi ye motivate yasi abande gasi omonto nakora ngo de mu accountant imurikire 500 murikire libo
oserinde kona na etaiga na bongo mwana we ninje bitari lazima kama daliga rongo montori kazi mbiya gokora director yone na mwana we ni chirubere chira nyumba yani na bongo motivate kazi moto yanyalire gukina sana ese myaka yetatu wiki chinsagi saba ukuno gukina konene sana kaito go expect korra kazi moto ese myaka etane gocha kazi moto ase myaka etane gocha yabona ngobere company enene sana ikiagara paka no na aba koli bane bimiro monje ngwata inje mete bono kazi moto bono temanyiti ikiagara ise ko bana ngo ninde bindo ga una beka chibesa muko nalia igote kogenderera. So meaning in the next 5 years kazi moto na bera abale sana ikiagara tuikirete bono tukali kaba como accountant tukali como director yo talengo tukali como secretary tukali ke security officer bono kera roje binde bigonya goja igo meaning kazi moto in the next few not even few years in the next 1 year no mora zemo kumimonyo roraga asira aso wanja kwanyasa kwanyasa Mbeya mono Isaac Nyamache so twara chinga ngino kwana na ito Espanya no twerera mangana mange igoro yo vonchori na gukini na guchake biashara. Mwancho molio no robeiro mogano o Isaac Nyamache uyo no tebia mange igoro yo biashara na ndene kene una kwanyale wesomia na wesemia mange igoro yo guchaka gukini na kolea biashara makabinyale gukina. Oikerenga kiende esomo roberi we Esabari yo vonchori eli Italiane Ndemo Steven. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose